Shalom, alanong masuk nama ibadah tasadarion, masuk ma prosesi pangidohami asa jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Shalom. Horas marihita saluhutna. Hami parhalado HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martadinata, pasahaton tuhita saluhutna, selamat hari Minggu tuhamuna saluhutna. Ia mingguta sadarion ima Minggu patoluhon dung Trinitatis. Doho topikna pajongjong bagas namartua. Membangun keluarga bahagia. Tapahohom marohata, mamongoti tangiang na hohom. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 706 ayat sada dohot ayat 2. See
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohaku Jehovah, nina ibanado, haholongon saleleng-lelengna, hubahen makaholongiho, dibaheni hutaitiho, marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan. Sailehon jalapatubu madihami haporseaon nasitong. Tabay mahaporseon nami ganupari, asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha nasomar pangasi. Asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangolo, asa marlas ni rohahami, mabahen lomo ni rohami, say oloy mapangidoan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Songono ma patik ni tuhata, patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Songoni mapatik ni tuhata, atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Rusia
Hurian itu hata, tapauduk bema rohata, tatopoti madosata tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, para si roha nasu murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Macai jot huarsaki hami ho. Marhite pikira dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubahen hami. Dibaheni tamadori masaon muhami jala uhumon muhami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, se asima roham di hami, halak na dangolon. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Satoki dohu ting tadi konho, ale papungu-punguaku maho muse, marhite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite denggan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jahoba siap si palua ho. Hasangapon mali debata na digijang. Amin. Tabegi jala tajahama turpuk epistel nang ditotopon di parminggota di bagasan sadarion. Imanatar surat di AKED biduwalu mamukasian ayat 5 sahatu ayat pitu. AKED biduwalu mamukasian ayat 5 sahatu ayat pitu. Tajahama marsika soring. Songonon mahatan itu hata. Ise do ulaning ibana nama naik sian halongonan. Jala marpangusadean tuha sudungan ni rohana. Ditoruni hau ute manis au manungguli holong ni roham. Laos disido dia inata ho. Disido ho ditubuhon na manubuhon ho. Raphita di ayat pitu. Rope aka aek magodang dang tarbahong sa anggoro hahaolongani. Jaladang taraup aka batang aek.
Tungsu rape olo sada bawa mangalehon nasa arta pineopna di jabuna bahen ahli nirohana haolongan ihan dang parduli ibana disi. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiaon tai, songonahina ti dakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana Tuhan nisi Maria, na gabe-gabean sian tondi porbadia adora soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahohundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Titing, songo titing dihita di bagasan minggon, tajahama di titing naung disagihon, tuhita saluhutna marhite UEA, tu UEA grup wek tabe. Porlupa botohonon nami tuhita saluhutna, ia rekening ni huriata nuaeng nunga margati, ima nomor rekening sada 32 0000 50 sia onom atas nama HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Songonima titing nama sadi huriata. Sayang giat matu hata natotong mamasu-masu hita di pakobasion ni huriata boy hasangapod di goar ni tuhata namar muliai. Amen. Dami ni debatan na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramuti akka ati-ati doho pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madihita saluhukna. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Barita nauli di mingguta sadarion. Denek do sian Kolose bidutulu. Mamuka sian ayat 10 alu sahakro di ayat 20 sada. Ujahahom madihita saluhukna. Aka si paingot. Hamu aka paropuan. Ului hamu ma hatani hamulia munabe. Songon natama di rohani Tuhani. Hamu aka bawa. Haholongi hamu ma pardi hutamu nabe. Jala unang ma juking hamu maradopon nasida. Hamu aka dakdanak sadok pangului mahamu di natoras muna. Ai ido di halomohon Tuhani. Hamu aka amama. Unang gitali hamu aka anak komuna. Asa unang madili. Ima sahakna. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Saluhuk do di portibion. Adong aka aturan. Adong aka ruhut naikon siulahon nihita jolma. Molo aka namar sekolah. Adong do ruhut namar sekolah. Ada aturan-aturan sekolah. Akana parkarejo. Adong do ruhuk ni parkarejuan. Ada aturan kerja. Aka namar huria pe tong do adong ruhuk ni namar huria. Ada aturan-aturan berjemaat. Beribadah di new normal pe adong do aturanna. Adong ruhuk-ruhukna. Jala sudah hita ngamabotoi. Ide benar didok. Gudang do jupak kita namasa di partikian sinuaingon torop aka ruhut naikon siulahonota dohok sibulusota. Di turpuk tasadarion di patorang do taringo tu ruhut ni parsaripeon. Aturan-aturan rumah tangga. Ruhuk ni parumah tangga ni hak Kristenon hubungan antara suami dan istri dan sebaliknya istri dan suami dan antara hubungan orang tua dan anak dohok ruhuk ni yanakon tunatorasna. Na perjolo di ayat 10 lalu takas didok hamu aka perempuan Uloi hamu mahatani hamuliyamuna. Songon natama dituhani. Tentu di sisi manang diajar hotur pukodo aka paropuan aka istri asa pangului tunduk tu suamina. Dipangido aka ina asa uduk tu amat tanah. Ditiki 2-3 tahun yang lewat, nats ini menjadi pergumulan bagi kaum paropuan. Allah menyatakan kesetaraan gender. Jalolo do dipersoalhon turpukon. Dia itu ngaka paropuan sahirana pauruhon derajat niaka paropuat turpukon. Jala sahirana mangalehon kesempatan tuaka bawa, tuaka suami mangulahon kesewenang-wenangan tuaka ina manang istrina. Sasitongna hamu akainang dang adong unsur penindasan tu paropuan di turpukon. Molotung pe dipake hata uduk tunduk
marsiajar sian hauduhon ni Tuhan Yesus Kristus do tuamai. Jala takas doi didok di ayat na parpudii songon natama di rohani Tuhani. Jadi seorang istri akan tunduk kepada suaminya ketika perilaku suaminya taat seturut dengan Tuhan. Lapatanna adong do batasan hauduhon ni ina tuamat tanah. Batasanna ima molo natama di rohani Tuhani. Molo maralo do hata ni amatai tu hata ni debata berhak do inai dang mangului dang uduk tusi. Jadi hauduhon na pinangido dison hobar tulomo ni rohani Tuhani. Jadi tidak ada penindasan. Betuani mah ditikin parpudion ngamulai di bereng be. Alana tiki gencar-gencarnya jenderon. Sudi do sorsor. Ini tidak. Jadi oh tidak, ini nats ini bukan penindasan. Ada batasannya. Kita tunduk, seorang istri tunduk kepada suami jika perkataan perilaku suami seturut dengan Tuhan. Molo so seturut unang itori lubong atong ati. Alana nga gudang na nga kay nanang mga lubong nga kamatana. Ale dang berhaibana, dang menjadi kewajiban mangului. Boha akay nang nuaing. Ready do hitaw duk to amat tabi. Ready do. Basong na regu-regu do kenon. Urwa. So tung mago huwasoy na rohamuna durate. Ready do. Ready. Ido ikor ready do. Jala so tung adong rupani naso ready. So tung adong rupani merpikir jo ikor ready do. Ai ido ruhut. Kita harus mau karena itulah aturan rumah tangga Kristen. Suatu ngadong rupani akaina bangga. Dia bangga melubui mengatur amatta di luluan natoro. Oh nakainata suatu ngipake kesempatannya di luluan natoro itoriator amatte, jangan bangga. Justru harus berkecil hati dia. Ikut berpikir bana. Suatu ngadong ina bangga melubui disuruh amatai di jolo niak katorop jolma. Jala suatu ngadong bangga sadaina pabuahon tu jolma na mabir do amatai tu ibana. Jangan bangga. Au haro tetap pilimi gabiarong grup ni suami-suami takut istri. Suatu ngadong rupani, wah anggo matahami dah dia parane mukapi iturin na iba buah tu jol marupani. Mulubui be dikuasai istri bay rohana me jala bertoba emak. Ate tarengok tu si. Suatu ngadong nabangga disi. Napaduahon di ayat 10 sia takas dirokon hamu akabawa haholongi hamu nama pardi hutamu nabi. Jadi dakola tuina podai dakola tuina si pasingoti dohok do tua ama jala di paingot turpukor do aka ama asa maka holongi aka pardi hutana ama di paingot asa maka holongi natana hata maka holongi na dipake di turpukon agapate holong kasih ilahi holong na berkorban dia tidak kasih eros tapi dia kasih agapate kasih ilahi holong na berkorban naradi sumiahod dirina songon pinatupan itu Tuhan Yesus tuhita jolma
Daku bawa to akamat ton naing dingok dope hata perpadana tiki pamasu-masuon. Holan naulu nei dua te. Adong sada sebenarnya itu kata kunci. Molodok kata kunci adon nang ido unok na salah satu ate. Taingok dope teh amang moloidok hamu akabawa. Jokan jolo suku padita ido hamu akabawa. Terus na baru suku muse. Mono nang sadaru hamuna mangulu salu na naulu do hamu naulu. Na parjolo idok hamu akabawa. Haholongi hamu ma pardi hutamu nabi songon Kristus maka holongi huriyai ido teh kamang bah ai barok kenang ngamuli re gudang dingok akamat tabe alana ditoruni kuasamu no naing akamat togga be sobarane muka noeng kan ido hamu akabawa haholongi hamu ma pardi hutamu nabi songo Kristus maka holongi huriyai. Jadi agapate kasih ilahi itu harus diperlihatkan seorang suami kepada istrinya yang mau berkorban. Songo Kristus nama kokop huriyai. Jala berkorban tu nate imat ada holong ni rohana. Nang peadong hahurangan ni inata. Dan jadi pabawa-bawa ni tuhala. Nang peadong hahurangan ni inata. Ikon haholongan na doi jalai ko berkorban doi bana tusi unang rupani ala dok kahurangan ninata gabi pa buah-buah mata tudongan na jala gabi alasanna mengelului perempuan na asing ayang ko inatot dang be benojor bu ulu do tu anggo ito munaul lay dang binota biaw ninna itor tuito na tu hula-hula ne pa buah gabi dalanna laho mengalului perempuan na asing. Jangan dang boy. Molo suami dia harus mengasihi istrinya agapate. Mau istrinya itu ada kekurangannya, mau istrinya itu tidak baik, tanggung jawab seorang suami harus mengasihi istrinya seperti Kristus mengasihi manusia. Perdosa dohita jaladang patut kita dia dupan di debata alai ala holong ni Kristusi dia berkorban untuk itu. Namangihut di ayat 20 takas didok hamua kadak danak sadok pangului mahamudi natorasmuna dung sidung dipodai amata inata dipodai mamuse yanakon tanggung jawab ni yanakon do asa pangului natorasna songo dia pe kondisi ni natorasna ikonuduk yanakoni mungkin on buido do honot tato kanak kudinna kita sebagai anak pe orang tua kita ya yang masih memiliki orang tua kita tetap anak. Lapatan na songon yana ko kita iko pangului do naturas hita tu naturas. Molotung penunga sudah gogo ni naturas tai iko manotong panguluion tu nasida. Unang adong bejupang dingulu ni anak kon muruk-muruk tu naturas. Nasai holan na emosi nasai manungkahi na torasna taingot bui hita songonon nuai ngamang inang doh akayanakon ala ninasida do akana torastai mulu sudah piguguna di tikion sudah digugunai alani na pagodang-godak kita dosa luhuk nai unang dung magodak kita dung sudah guguna gabe langgus rohat tatusi. Baik juga anak-anak yang beribadah saat ini apalagi keadaan nak sunangon ngama lobe mengejar ya ka naturasna kan ya karena teknologi mama sama bapak sih bodoh ulin na muse
Bangunang maju nona julin dulu. Oto mah hopak ning onang gorang nga arang pinoto betek na. Lubung-lubung sungut dia benon na tuiba. Minggat to nang ijabuh ko itorin na do. Mulo na nga kanak ko kan. Mulo na julo hula salibatu pe mulo say makatahatay ba hula batu pe naturas ni ba. Oh minna ngasoy ba. Hado na ingin na. Noengon dakya anak ko sa halijo itor. Okay. Apa pak? Ko jolo tulu hali. Ipe batulu alion apa sih? Inna do pe. Kanido. Angko na jolo ido dah. Hola batu ko penatorasi. Minna. Saya kau rupanya keadaan aku ngetor sopi ngasongon na batu ko bapak omak bahinna. Ya sekarang ya anak-anak juga bertobatlah ya. Bertobat bagi anak-anak. Saya marminggu maka dan kana poso bulung ate. Akan ngulut tong alo malo nasida dia itong. Jadi ala dungi boto nasida, ya itong doharo nak taboto teknologi utong. Ala ni sukun amang ngulak ni bapak kos na dororo. Ya memang baguslah, tapi sebagai seorang anak bagaimanapun kondisi orang tua harus hormat. Hita pihak keamanginang mulu adong do pihak natorasta ikon uduk hormat tunasida. Banggau ba alaholan nuku nama dok simatuk kuburu nama ngulu. Aholan mar teleponon manang nama asa ngesen naruh HP na salah pisak do. Itu tong. Songonoda ulo. Dang adong manukun, dang adong bantahan. Dang barani ba manonggak. Ay mula pale dokon ay songono nau. Hola na pagudang-gudak ko dang iboto dirim nin na tuiba. Bangaputus biate. Itu dia. Kita juga sebagai orang tua yang memiliki orang tuanya masing-masing, tetaplah hormat. Ngahudok naking. Sudah pegogo ni natorastai, sudah alani bagudang-gudak kita donasi dasaluhuna. Makanya sebagai anak harus tetap hormat dan penuh kasih sayang kepada orang tua. Jalanang natoras pe takas do dido dia na mangihut unang kita lihamu anak komuna. Molo di bahasa Indonesia didokon unang manja, jangan disakiti hatinya, jangan sakiti hati anakmu. Jadi dakolani anakon nasubui mabahir kacik ni rohani natorasna. Natoras pe dang boy hacik rohani anakon na dibai. Unang gabi madele nasida. Sotung tarajumi amang inang molodung digohi akka hita natoras kebutuhannya kena kota ngasidung betanggung jawab tak tidak. Alana gudang do, makanya setelah ada penelitian rumah tangga yang bisa hancur karena itu, karena orang tuanya hanya bertanggung jawab memenuhi kebutuhan finansial dari anaknya. Oh tidak, dihirim rohani anak kodok rapak makatai, menuku persikolanna, menuku perkarejuanna, dok menuku na asing. Ala torok do ditikina 5 tahun yang lewat itu orang tua yaitu cukup finansialnya dipenuhi udah selesai, tidak perlu bertanya kepada anaknya ngabuah inang persikolammu dengar do putimmu holani do ya gitu-gitu lama gitu-gitu kayak mana iturin narupani welenga sudah hepeng sotung marisuangi beko iturin na ya itu unang kacik rohani bae jala sada dalam penelitian juga, dan penelitiannya ini sudah aktual. Ikut jamok dohita molo merjaji natoras tu ya nakon, jangan sampai diabaikan itu. Jangan. Saddo ahamajajini natoras tu ya nakon harus dipenuhi. Sanggup atau tidak sanggup. Molo nang sanggup unang merjaji. Ale natoras nengon akaya nakon nengon malo-malo do disidi tong iba sibuk isi isurdukon pangiduan non daripada karo lo saya ningom makan itunggu ma kan bapak udah bilang kemarin ada kuingoti jangan nggak boleh
berdasar penelitian engkau jamuk do batu kada dana ba. Lak sibuk piau melarang usul sesuatu nanti ya kita bicarakan. Alana nak tolak pawan non. Manggulahuni. Jadi unang asal dia lohon asa sonang rohani dak dana sementara, padahal kalau itu tidak dijalankan maka akan sakit hatinya. Imana king ngoluni keluarga. Jadi bukan hanya anak diorai unang ngacik rohani natorasna dibain, natoras pedi paingok do unak kacit rohani anak konna dibain. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Sadana argana naing dohono niturpukon tuhita. Ima molo masing-masing kita baik ama baik ina dohot akayanakon mangulahon akar ruhu ni keluarga aturan-aturan naung nito tuho tuhita gabe jupang ma dikeluargai keluarga bahagia. Kalau suami menjalankan aturan-aturan yang telah dicamkan, yang telah dicantumkan dalam firman Tuhan, suami harus mengasihi istrinya dan istri harus tunduk kepada suaminya. Molohok doi ruhu-ruhuti di dalaton doa kayanakon jupang ma di ngoluni rumah tanggai kebahagiaan. Ale molo peran istri ibuat amata basiga mak di huria pesongoni do molo padita diulau ka padita onna molo situa diulau ka situonna molo ruas diulau ka ruasonna. Ale ditikina parpudio Tuhan ni dorong corona ngagodang pena bertobat. Ruas ngaulo be sera situa ibana. Situa na masai ngaulo hera padita. Ala ngaulo tong sinatusan ka padita unninna. Ulau ni padita mamata-matai situana. Ulau ni situa mamata-matai ruasna. Ulau ni ruas merminggu di jorona mengalih nak tanggung jawab na di tengah-tengah ni huria. Sebelum corona ngagurang terjadi. Ulau ni ruas mamata-matai situana, ulau ni situa mamata-matai paditana. Bingung ma paditai. Ahamana jupang di tengah-tengah ni huria molosongoni. Tidak ada kebahagiaan di tengah-tengah gereja. Alai molo padita hot di ruhu niha padita onna situa hot di ruhu niha situa onna ruas hot di ruhu niha ruasonna, maka gereja akan mendapatkan kebahagiaan. Amin. Alani dihamuna saluhuna manginang nanaing silantikon di bagasan sadarion. Seharusnya pelantikanon na bulan pak do alani si koronaon badiundur maun gudang dua ka program tanah somerdalan na tertunda baik itu program sekolah minggu ya puji syukur para guru-guru sekolah minggu dan seksi sekolah minggu kreatif mereka membuat kegiatan-kegiatan anak-anak sampai saat ini. Merdala dodok linggan aina dijaga nama saya akadak dana do stres ma dijabu ahama kegiatanna kita buat mereka melomba menggambar bernyanyi storytelling dan lain sebagainya akadak dana anggo kamata do binai ma merkur ka ama akai natape di WP binai ma merkur virtual manang na sumud dia pi kondisi ni kurnai na pasti siar rohana doi mangedehoni jala-jalon ni debata doi gabe puji-pujian na mangulu. Yudo tayo, amin. Makanya bagi wek-wek yang lain silahkan untuk melakukan kor melalui virtual. Ale unang aharupani jauh sebelumnya didaftar nantinya.
dihita saluhuna akan aneng lantikon di bagasan tikion. Sada dona yang dohonon diturpukon. Molo masing-masing kita mangulahon aka ulaon hobar naung niaturhon ni huria anon. Jupang ma di tonga-tonga ni huriaon kebahagiaan yang daripada Tuhan. Molo para tahun ibana bahwa para tahun madiula. Molo marturia ibana badiula hom maha marturia onna. Unang rupani marturia ibana dohok pungwanina diattoi. Salah doi manang pungwanama. Molo marturia ibana musik dohok pekabaran Injil madiattoi. Molo koinone ibana unang dohok atong tu musik. Waduh mu permusiki unang ina parkoinone to. Mulai dohononna tu marturia idokon. Ipature jubah permusik tai inna bayi kuasai ma dirajai ma didongani ma akasudi kategorial nang diakoni ape itu harus kita jalankan. Jadi sudi akar ruhu nang diatur honan non berhiti SK hanya itu saja kita jalankan, maka gereja kita ini kita semua akan mendapat kebahagiaan dari Tuhan dan pastinya kita semua akan diberkatinya. Alani dihita saluhu nadonga sahapor siaw di bagasa Yesus Kristus. Margugu ma sudia nonaka fungsionaris ate karena terpilih. Saya bangga melihat semuanya jala lasdoroha. Soni lantik dope penguruson rupani ngetora dong. Kita tidak perlu lagi kita paperless nanti mulai minggu depan paperless. Ngadong barko ijuluan hola dicolok ke budi yahon di foto sudah ada acara semua ibadah nanti ngadong do titing jadi pola bebu anot tabe harotas betu jabu be ngadong di tiap pintu sudah ada dibuat itu mulate mak rekening kita juga sudah ada kok yang baru nasi tampil hodo naking rekening nang dope ditampil unang pola ben no betu rekening nalilingi be. Rekening kita mandiri sudah ada atas nama HKBP Bandung. Atas nama HKBP Bandung, aleholam mandiri dope. Mungkin besok akan kita buka BCA, BNI dan BRI barangkali nantinya. Anggo BCA sugut alai naning dohonon hamajuod do dihitai. Dang dia hamajuod ni dihita do. Ala ngabui behita ma rekening sendiri kita sudah paperless dan nanti mungkin kita banyak-banyak hal yang mau kita lakukan. Alani unang besa nga behita makatahataya kadongatta. Unang sanga behita mangitca-icahi na asing. Habis pertikiot tay. Ido arong hubereng naking sederhana kok menjauh mau jadi bahagia. Unang bereng nasoriko si berengon. Unak katahon nasoriko si hatahon. Unang bigi nasoriko si bigion. Onak kay namon nasorok si bigiun na bet tori pabahado si pareon na. Ali ama peno ngambulay girgir manangi-nangi. Ay hadi dokko ninna. Unang atas akabi janganlah melihat yang tidak perlu dilihat, enggak usah dilihatlah. Yang tidak perlu dikatakan enggak usah dikatakan. Alana ulo do gabi perbedani. Naso perlu si bigiun nang bigi. Molo ido taulah ruhuna kebahagiaan akan ada hadir di tengah-tengah kita. Alani dihita saluhuna donga sahapor siaw di bagasa Yesus Kristus. Marguguma aka pengurusan non nanaeng lantikon jala pos doroha pasu-pasuan ni Tuhan iru hamuna saluhuna. Marhidi-hidi hagugunna siatu hatta tahu mahamu mangulah hossa. Amin martang yang mahita. Mulate ma di pasahak rohanami dihuale Tuhan. Di baritam nauli naung ditarya soko Tuhami. Di paingot Tuhami asa totong mian di ruhut naung tino Tuhommu Tuhami ganuk marsada-sada. Manang di dia pehami mian, dia kapar karejuan nami, dia kapar sikolan, terlumubi di rumah tangga nami nang parhuriaun nami. Asa totong hami mian di ruhu naung tino Tuhommu. Pos dorohanami
marhite na madalator ruhu na nong tinotuhom mo dihami margugui hotodim todi perbadia jupa kami malas ni roha jupa kami mangulu na mardame sonang terlumubi di tonga-tonga di bagas nami bi di bagas atikyo na le Tuhan tangya konon nami do saluhu na karuas ni huriam na tongod di bagasan persahiton nasubu naso hagwara kami ganuk marsada-sada pasu-pasu mana sida saluhu na pargugu ya kau na pinangan na pargugu ya kamedis jalan marhidi-hidi huasom jupang ma dinasida akka mamalum ni persahiton pasu-pasu ma akar ruas ni huriam na tongod di bagasan parukilon abok ni roha doh akalan nasingna pangapulion siako marguguyhon nasida saluhuna akan namar pakirimon namar pakirimon di siroka ni todi namar pakirimon di hagabion doh aka pakirimon na asing tuhodo pasahaton nami saluhunai asa jupang di nasida las ni roha nasianho tangya kono nami do totonga karuas ni haladum namarulang tahun di bagasan saminggo terlumubi di bagasan sadarion nunga ditabaho ko umur tu nasida totu tabaho nomu do peyaka pasu na asing alania li Tuhan marhite-hite umur na tabba lam martabba matutu hatorason ni haporsiaun ni nasida kana marulang tahun di bagasan tikyo na li Tuhan tangya kono nami do saluhuna ka program ni huriam na torop na yang tertunda mangido hamido gomos tuho asa homa na patuluson mangaleho naka nomuli kebijaksanaan na yang sulahunun nami asa jupang di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni programi akalas ni roha secara khusus di bagasan sadarion patubaun nami ama pelantikan niaka fungsionaris pengurus di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu manasida nasa saluhuna dalam marhite-hite huasom jupang madinasida hatauon lahu mangula hossa jala saluhut akkaulau nasidai hobbar tulomo ni roham Tuhan de bata amanami na marhabangsa di Banu Gijang di bagasan tikki sadarion martangyang dohami tu saluhut pamaretta nami natongon berjuang mangaleho na kebijaksanaan siulahunun nami di tonga-tonga ni pandemi wabah na maul wadupi hami alai marhiti-hiti asini roham lehonom mutu pamareta nami kebijaksanaan nalaho patupaho nakka aha siulahunun nami mengadupi new normal lai dala pos dorohan nami parguguyom musaluhuna kamedis na sedang berjuang di garda terdepan lahu memutus mata rantai COVID-19 terlumubi aka ruas ni huriam natongon berjuang di garda terdepan pasu-pasu nasida saluhuna pasu-pasu jala pargugu itu tonga ka uluan ni iduk ni huriam terlumubi HKBP asa totong nasida margugu jala bijaksana lahu patu pahun nom muli na duminggan si hubasan nami di tonga-tonga ni huriam pos doroha nami ramotammu parguguyommu nasida saluhuna Tuhan gudang akan huri pami di ngulus ganu pari pos doroha nami saluhut pangiduan nami saluhut pakirimon nami sai sakak munasau sesa saluhut dosa nami asalam tamahami memuji pasangan guar munabadiai marhiti Yesus Kristus martangnya kami tujulun. Amin. Mari dehita laos tapasahat pilihatta nong nyaturhon nya kasih Tuhan nun. Nama
Nuaeng tauduti ma acarata ima acara pelantikan perlu pabotohonon nami tu hita alani protokol naikon ta atota di hudulat ta mahita non jongjong di tempat ta hudul si mahita jongjong anon nate napolaro tujulu jala laho dang pala mapakurangira moloso hujahaho kami saluhut aka guar-guar alai SK nung ngadong dibagi per kategori jala molo une di rohatan non adong do SK hitabain do akaguar di marhite digital budo dibuan noni di website tak alani marede mahita sian bukwede 467 aya sada laos jongjong ma hamuna saluhukna akka nalau silantikonan non Asini roham hupuji aho manobusau di paias horohaku gabesonangan muam ingananmu rohanami toni minanggohi pakejot mulunami gabelula ulami hamua kadongan ruas nihuriah HKBP Bandung Rasot Bandung Rio Martadinata masuk mahita tu acara pelantikan Majelis Perbendaharaan dohok Dewan-Dewan periode 2020 sahatu 2024 rap dohok pengurus seksi-seksi pengurus rumah tangga dohok pengurus daerah-daerah periode 2020-2022 alani tabigi masurat haputusan nomor 06 sada garing D titik 10 Rumawi garing RBRM garing SK garing onom Rumawi garing 2020 surat keputusan nomor 06 sada garing D titik 10 Rumawi RBRM garing HB garing SK garing onom Rumawi garing 2020 tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan dan Dewan-Dewan periode 2020-2024 pengurus seksi-seksi pengurus rumah tangga serta pengurus daerah-daerah periode 2020-2022 di HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martadinata. Pimpinan Jemaat HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martadinata yang berkedudukan di Jalan LLRE Martadinata nomor 96 Bandung menimbang, mengingat dan memperhatikan, memutuskan dan menetapkan mengangkat Majelis Perbendaharaan dan Dewan-Dewan HKBP Bandung periode 2020-2024 serta pengurus seksi-seksi, pengurus rumah tangga dan pengurus daerah-daerah periode tahun 2020-2022
daftar nama-nama terlampir dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugasnya sesuai dengan ketentuan yang telah diaturkan dalam tata dasar dan tata laksana atau aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah diamandemen ketiga. 2. Segala keputusan hasil rapat sebelum dilaksanakan harus disampaikan kepada pelayan tahbisan atau perhalado partohonan melalui pimpinan jemaat untuk disetujui. 3. Periode tugas majelis perbendaharaan dan dewan-dewan adalah 4 tahun, sedangkan periode tugas pengurus seksi-seksi, pengurus rumah tangga, dan pengurus daerah-daerah adalah 2 tahun. 4. Keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 28 Juni 2020. Pimpinan Jemaat HKBP Bandung, Resort Bandung Rio Martadinata, Pendeta Jason Simajuntak, STH, MM. Demikian surat keputusan. Alani dihamuna saluhuna. Na jongjong do hamun waeng di jolo ni debata di tonga ni huriana. Na ulo do hamu mangulahon ulaon paku basio di huria HKBP Bandung, Resort Bandung Rio Martadinata, gabe majelis perbendaharaan, dohok dewan-dewan periode 2020-2024, rap dohok pengurus seksi-seksi, pengurus rumah tangga, dohot pengurus daerah-daerah periode 2020-2022, hobbar tu aturan dohot peraturan HKBP atong sadarion di minggu tolu dung Trinitatis 28 Juni 2020 ulantik mahamu Majelis Perbendaharaan dohok dewan-dewan periode 2020-2024, rap dohok pengurus seksi-seksi, pengurus rumah tangga, dohok pengurus daerah-daerah periode 2020-2022 di bagasan goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan hu pasahat tami ma aka amanami inanami dohok naposo na jongjong nuaeng dia dopamu nama melihud dirina gabe ula-ulam marhite gabe majelis perbendaharaan dohok dewan-dewan periode 2020 sahatu 2024, rap dohok pengurus seksi-seksi, pengurus rumah tangga, dohok pengurus daerah-daerah periode 2020-2022 di Huriam HKBP Bandung, Resort Bandung Rio Martadinataon, Ramoti jala perbisuhi ma nasida totong lahu patupahon ulauni, gohi jala tupahi ma nasida marhite-hite habisuhon nasianho, asa denggan mardalan pakubasion nasida hobar tu lomo ni roham. Ramoti mahuriam HKBP Bandung, Resort Bandung Rio Martadinataon, asa totong di bagasan lasni roha, digohidami dohot holong nasianho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokopami. Amin. Hudul mahamu saluhukna. Buah-buah tu hita saluhukna di bagasan sadarion resmi ma launchingota website ni Huriata dalam bahasa haton informasi buiro tabereng di slide ta. Jadi on ma website ni Huriata sanom mahitan nom mabuah aka informasi doh akan narekod di ulau-ulau na asing. Boido pasaha aka informasi taba masuk tu website
mungkin dari kategorial, dari distrik atau dari manapun tentang kehidupan bergereja. Asal mau nang ibuan san huriana singat ya kapet takos ta doh dia. HKBP Badung ma doh distrik ta fokuson. Website ini kita gunakan untuk mempermudah bagi kita mencari informasi tentang gereja kita. Adong do di buku warta website na. Ima informasi itu hita manginang alani asa ta tutup parsorat ta doh Tuhani jongjong mahita saluhu na laos te dehom ma buku wede onom 172 ayat sada. Tunggodang si tutu ulaon muaton di pasaha Tuhan Tuhan dengan ong betikin marna lebatahe ngolumi bahen tiru atotong sai patu pamai alani Tuhani somat kirim balos na Tuho debatado marni danani ulami manang na adong pardueni. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroron ni saluhu sileho-leho na dingga doho nasa ulibasa na moliutus. Upasahat tami masian nani lihom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wak na husus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupan hasia kami pilihan nun. Pati bulhok karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami godang nisi leho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mulate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang sai pinarbadia mago armu sai Roma harajaumu sai saut malo menuroham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang lehom matu hami sadaryo kangolua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Saleleng ni leleng Amen. Mula mahamu di bagasan dame jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod dim. Amin. Amin. Amin.
horas ma dihita mula-mula kita nang pola marsi jalangan nate cukup ma protokol naung adong holan ma bain salam ma